Boyoskune oi, bhikkhu oyegi, emon sroddha dedicated oyegi, mone porane dhormoan palon gocche, ar dhormoan jiddur pare ekdom pobitro chitto loi poran bolare siri dile, edokke ekko dangor bhante Thailand-ot sidu. Ekko pondro boyosot se bhantebo, bhante onar pore jedokkene dangor bhante oye. Hiyong dan guriye, gari bari dan guriye, sidu manuj rich aro. Ekko manye ekkan gari dan guri pare, diyen gari dan guri pare, senne manuj sagor sidu. Emon manuj, emon dayok dayika tare sroddha goron, jigune bhante facility, gari bari, hiyong tiyong bekkani bhorpur dan guriye, senne sebok tattun agon, senne dayok dayika tattun agon, senne bhante. Se bhantebo eto siloban, eto dhormo porayon, jidu jidu jedo, dhormo hoda hoi dede dede last finishing jokke ebo guri dhormo desonagan, ta jibonor ekkan sit pure para ghotona hoi dido. Ei je bap ma seba no gurile je bottoman ekkan bojong oporad je manye goron, ei se jinissenottun baji jette bhante se story bo hoi dido, ta jibonor practical story bhante hoi di. Mo dojat no poccho, mo dojat no poccho, ekdin potte paboi, seni oi ekkan Buddho story hoi dido. Se story bo hoi dokke. Bhante ekko farmer-o po elode, krisok-o po elode, bujor guriye manno. Te jokke dayok elo. Gabur oye. Te dangor oye, gabur dangor digol oye. Se somoyot boyojo loge loge ta bappo hi oye? Mot pagol, mot pagol dokke oye de ai, mot khai de ai, se dhoronor oye de ai. Mot pagol ekka dine rede gocche guri tai seni do noi. Mottan aro ekka bej bari oye oye ai jibon. Hai, prai hai oye, gocche guri tai de ai. No hele bile ekkore pagol dokke oye seni do noi. Dokke almost time de de ai. Ta iye mottan. Ek somoy se bhante bo jokke dayok elo, gabujje elo ai, farmer-o po, krisok-o po. Dinnobo gorot iye madi pegeye goi, madi pege bagai guru sore tara, edok no dori tara. Dinnobo rot heye madi pegeye goi, hi ham gocche goi, buyo ham gocche goi, belle ecche goi gorot gurugun bani bana. Belle jokke ecche goi, dinnobo rot halloi e dhoronor goromot, pek pidi guri ecche goi, gome guri sakkani guri gaj pedi. Onek somoyot din tige jokke rot hebo ham guri berai. Gorot ene jokke sang sangi guri gadi gadai, ekka gom gom habor subor umum guri habor subor umibo. Hi ekkan jagai gumei dede de kaya, thik age, ghum jebar mone hoi. Ei dokke ekkan feeling oyede, bhante rai dayok ta. Ham guri gara ecche goi, dinno bor thiye goi, gadi gadai ekkore umum guri ekka bichonot ledi jebar mone hotte. Sajong oye, sajong. Ekko manye dakke, "Holona, holona," o bhante re dakke di sokke dayok olode. Ho babare debo, hoda sede. Oboladi soranor uguredi jeye mot heye goi. Nogan loi par oye goi jade, ba ekkan no loi par oye goi. Ette nogano do udi no pare, hudu hangei bana, mot heye goi, uguredi agede. Hakke de dobo, hoda ja to babare, se hoda hoye di ekko manye. Edattun siyen no sunye, ekkore uttede gabujjettun. Dinnobo duk gorongor loi, dinnobo ham gorongor loi. Gadi gadai ekka ekka bile aram guri hangel tanibar mone hotte somoyanot. Aro tare hoda jana, mot heye goi de ecche gurinei. Nana ekkan hoi hoi, but bude, but bude, gome gome ta pore gobi gobi age. Jeredi jerette. Ret do obo je hoda ja guribo mone no hoi. Te hoda jeye ta pore. Aro ekkan no loi uguredi par oye goi. Te ta babore ekkore gobi gobi jeye. Manye dinnobo ham gotte morer, ekka bejedi morot bile ekka jirebar somoyanot mot heye thacche tui aro tore hoda hoda porede. Manye dinnobo rode gurinei, ei dhoronor tired feel gorongor, jirenge somoyanot totte jireyo no pai. Edokke gurinei to mottun jai, jai se dhoronor ta babore ekka gejeye gejeye guri hoda hoi, gabujje. Te rage tage ba seni ekka gojang macche gurinei ta pore tulle noganot. Tangeyan bebe ta pore eule par oye. Tara huliya. Eule paro guri hi gabujje. Ekkore hadobe te pudum guri noganottun lami lamai. No hajiyen duite pani bana ejer. E paile pare bol no paile nei ar mole jangor loi. Osanti hotte. Edokke gurinei mane nanagan hoda hotte. Hotte ikko mane aram guriyo te no paile bana mok thakte hi ei se. Dinnobo hamo gorana goi. Jirede somoyanot aro tara hoda hoda na mok hiya. Enyo dinno nakkan gede gede gabore dol guri uri ecche pudum guri. Tare do no tare no lamai. Ja nogan pani ede. Murobo udi uri udi udi tora bara murobo udi uri udi. Ta babe hotte, "O put, lami no parim de yo mui decchi, ami do bile du." Hoje ai na more ekkena. Lami no parim de do mui, bol nei de sadi de noi. Hub bile sure ora guri tare, ta bobor eto rag utti, jire no pene osojjo oye, hoda de de. Nei te hoda no jaya. Nole thak tui do, paile ba no paile ne mui jangor, aram guri no paile iskele aro, tar nana ekkan hoda no. Ah, put, aina mui ecche no parong hotte do. Ekka lama na, etti sora par do, edokke guri. Ta bobo tokke gojang mari diye, oi nei no lama. Ede dege to ma, ede do noi bode nei. Parong no parong guri nei, hi gocche? Hocche hocche jat jat, noganattun lamibatte ya. No badattun lamibe one, no do ditte ebo pani uguri. Aro se dhoronor mot heye manucchuno balance rage no pare. Se nogano iye madabot tule emon berang gurinei jori gocche jaga uguri, no hulebar, bot hulebar jaga tule sai dong jaga uguri jocche. Ekkore tin meter guri gocche, hulo yo ajara diye haron. Hono thok di no pare te, mot heye manuj tare te ekka lodok lodok oye. Emon berang guri ajar heye tabo hoyo de. Ekkore bile eto buro manuj, hani bile pire bene hanye de. Aro se bile monanot pire de iye aro. Ah, purus to berang guri jokke ajar heye, aju je goi ekka ekka lo gocche, huye diye dokke oye, uppal gocche, dharma guri gocche. Ar hotte bile, ah, put. Ta baba se pure bra guri undi hane bile pire yo oye, mono duro oye. Hane bile sobulani gore di, ah, put. Ecche tui more attan no dile de, o, tui dangor oyo. Mui mot heyong de ar. Te tui ecche ekdin ham guri peyocche di, mui nei gurinei, mui mot heyong goi, thik age seno. Dinno ham guri garai, gadi garai, aram guribar mone hotte, sot ekka tengani nei, ledi no pacchi, se somoyanot to mot heye bappore hoda diye, siyen olode to obomanan. Ah, put. Tui do mone gorocche se ei emba gaburo heyegan, emba ba atte noi de tor, eni bade agajot tui pojjon jiyo. Noi se put noi. Tui jokkene sigon ele, te sigon sigon huji huji attan ecche mo angullo didi tore. Ek hujottun di huj mui, ek din noi, di din noi, di din bojor hong. Huj barana sigeyong mui tore. Mui ecche mot heyong de ai, mui ekko bap ijebe. Mui ecche nottun undi lami no parong de ai. Tui ecche dangor onei oi to sara samatte mui ekka attan babi de bu. Nottun lami no parong onei oi tottun oboman lakke de. Ham guri gara jire no pore nette ra utte de. Tor ecche ador bolan attan mere babi no de. Jar phole mui mojburi onei oi lami bersade ego ajare hoda. Atte puri jeye goi ajara jeye manuj. Mui pire peyong, mor heyet pire hutti, poranot pire hutti. E heyegan doi jibeloi mui to sahajjo magongor ecche, attan ekka dibette, nottun lamibette. To attanot jodi jodi more lame de, mui emba ajar no hedung, mui ecche duk no pedung, hosto no pedung. Senne hode hode ekkan dore hame mujje. Hintu ei attengani tor emba uri noi de, sigon sigon elode ekti. Mo attani sahara lone loi tui adona sikkoi. Tui jokke sigon ele hobor pai, ekka ekka jokke dolok dige tui adibette sede. Murguji poroj pidine bo pakka hotte murguji poroj pidine. Parong no parong guri ekka ekka theleyo mo porana sigun sigun gore ar ekka tui pire pai pidine. Se atte mui tore angulot dhori dhori sob somoi protection dong. Adana sigeyong. Ecche tui adi paror birat manuj oyoj. Mui mot heyonge ai ekko babi de. Attan ecche babi no dile edok hojoli gurinei guri. Mot duk putti ejo mane. Hobor pai putte. Ecche ekdin ghum jei no pene tui mane aram gorede somoyanot, belledi horanot, hamottun ei ai, gadi gade aram gorede somoyanot, aram guri no pene more hoda hoyecche. Ei ekdinor darai to monanot je ektoman osojjo birokti ba mot pej jakke do. Tui hobor pai tui jokke sigon ele bole bole hua hua gorette, no sitti so ele, ek sapta ele, ek mas ele edokke. Din nobo mui ham gorongoi, din mane ham gorongoi, ham goriye manuj ami. Prottek bedot jokke din nobo ham gori gara el mui mui. Bhat hei ai jokke ekka bado mattele dhoribo, bade nejai dhoribo. Porana je ekka aram guri ghum jejung aro din nobo jorot jejung aro dot gurung. Se somoyot tui osuk ecche bo bujjo, hamacchi. Sereng, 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 sereng tui goroj. Dulonot toleyo ghum jei no paroj, bichonot toleyo ghum jei no paroj. To mamaloi mui hi guri hobor par? Bukkot tulinei tuli aja gurinei guri tore jagire jagire ghum no jede. Tui dulonot ghum jei no paroj, onek poda ba senne agon do. Sijiye bai hi hon je ama i Changma un. Bichonot ghum jei no paron, dulonot jei no paron. Se somoyot bap ma hi goron? Bukkot umo mojjona dinedi aja gonne guri bere bere ghum nejande bojor. Babi sa, ekdin noi, didin noi, tui prai se 5 bojor oiso. Tui jokke hani di osugode ami ghum no jei totte. Dinno bo mui ham guri berai emboi, belle bhat hiyai, porana hoide hakkon ekka gome guri ghum jedung. Se somoyot tore dabo haba gocchi, tui hannoi. Tobuyo to ghumon odo, ama ghumon dinno bo ham guri berai sara ret hor gocchi ami. Tore aja gonne guri tui ghum jede, ami dinno bo ham gonne guri tore sojjo gocchi. Daru habeye, ua jede, muk hajeye. Ekko din ecche bisram guri no parine, no pene tui. Ma babor proti eto bitrishna, eto rag to. Babi jai toma dokke sido mele tui. Hoto hannot, hoto akkoi muttoi. Ami ghum jei no pei. Hede hede agi bede mudi bede ja hajji. To ulo ulo no puja udibe, do udibo ba hajjo. Ei sidele ami agoni diye, kuhani bodoli de, hi umum habor jor bodoli de, um no de, um no de. Se dukkoni tui hono bar imagine gocche tu, ekdin ghum jena bene tor de, toma rag no. Mod heyong mui thik age. Tor je bap do mui, je manuj jo tor sigon, se heye garan dangor guri di. Ecche do attana sahajjo ma motte tui mone no doi. Ei sen hone hoi bile bhantettun eto poranot gocche gocche oi de nai. Ekbar ham guri aram mui belle aram guri no hotte babare. Hojai be monore juma odo no sale de no yo. Mor jodi settoman osojjo oye de oi, enne no dor ham. Ekko posaba hoto hane age modi ma babe pore onek somoyot posaba sigon hissu no jano. Seren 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 hane. Ma babor buk puredi noi, petto pire gorer nahi, na hi oye ne, na sukko ne, ei dhoronor. Aha, ekku jodi babare mui noganottun lame dun, baba ei babare mui buji no gotto, edok pire no pedo. Ah, tare te guilty feel gore, oporadi feel gore ekku. Se bhante bo ai ja iye, babu. Te ta babore aro pede negi, bugine gotton negi. Hintu emon ekkan durbhagyo bosoto ta baba ek mas se dhoronor bajonar poredi sene ene ajaro heye aro ekkan nana osuge jani jaba mara gocche. Ei sot mono pire utte de bhante bo, hoito babare jodi noganottun dhori lame dun, emba dun no pedo, ajar no pedo. Hoito baba aro bajibo. Ei ekkan oporad feel oye de tar, ekkan bojong pabo ham gocche. Se poredi dhurinei tamma jedokkun baji elo, mok no loye bade tammare seba gocche. Tamma mara gurinei ekka boyos oyegoi, te bhante oye gini. Emon dedication guri bhante oye gini, tare onek manye sroddha goron. Ei enya dhormo desona, onek dhormo desona dinar poredi bar bar ma babor guno sombonde hoda hobo. Mui ecche emon ekko bhante oyong, more gari bari dan guri iye hottuno onek hissu mane iye dayok dayika agon, nei bolte hissu no pangor mui. Tobuyo se monanot lang lang ei jinissan do ego no jai no. Je babare dhori dhori nottun no lamang, baba je gangrang guri ajar oye, se sobdobo se jinissan ijon bile do mo porananot ejo song pabi dinei more mor thilo. Honobar putlo, boido, je dayok dayika. Bhuleyo bile ma babore edok oporad no goccho, poranot thudegoi ei dhoronor. Thik same. Ma babe hoto sojjo goron posabatte. Onek somoyot posabagune abar jadira guri osojjo ei dhoronor thudon. Bap mar gunone ami no buji. Bhogoban Samma Sambuddho senotte iyot hi hoide? Matari pitari bhabi ato jetthami bhatari, o ma ar babore seba gorana, ini ekkan jonmo jonmantor sugotte. Ma babore habar jor hini doi, tel hijili hini doi, gome gurinei bhat habar joto hissu seba chorcha gori. Tor hameye holeye tenga loi jokke to mama dan dokkine gore loi. To hameye holeye tenga loi jokke to baba sipala loi. Aro gom na gore loi. Sale tui ekko bhaggoban poi debe tore tui thik goribi. Seni gurinei ma babore seba gorana, se hoda hoide Buddho. Eso nidhi sunihito ajeyo anugamiko. Ei dhoronor guri ma babore tara seba guribak. Jothasadhyo jibono bhikkhu songhore dan dokkine guribak, dhormo procharotte support guribak. Ei dokke gurinei nidhi sunihito. Iben olode really dhormo onusare dhon dolot preserve gorana hotte. Ajeyo anugamiko. Ma bap seba gurinei, guro guri seba gurinei, gorib dukke manuj seba gurinei, sotto dan gurinei, bhikkhu songhore dan gurinei, je punyogani hama jai, se punyogani manye amonore marinei mari, boxing marinei mari, sorene sore hari no jebare hotte ojeyo. Juddho gonne guri hari. Karon to sroddha loi to ma bap sur suri seba gotton. Tore sorene sore to sottur gotton, se punyogan hari loi no paribo. Senotte onugamiko hotte moranar poreyo hune hune jai de ei dhoronor ajol sompotti hi se hoda hoyede. Te hi hoide Buddho? Asadharanam manyasam asura haranunidi khairata diro punyan yo nidi onuman. Osadharanam manyasam. Ini olode ekkan osadharon, uncommon punyo. Sadharon manye guri no pare. Lubi manye dan guri no paribo. Ohonkari manye ma babo seba guri no paribo te. Sroddha nei manye 1 lakh 10 lakh tenga ugure boi dinei de 10 tenga dan guribar mone no hobo de. Sroddha no thele, elo wal theleyo ekko soro jara dhori dhori ekkan piyok suri no pare, ekko buro manjore lodi ekko di no pare. Sroddha jinissan, ei compassion jinissan no thele. Tate osadharon mane uncommon, bari gom, pobitro puran bola manye ei dhoronor hamani goronde, se hoda hotte Bhogoban Samma Sambuddho. Aro hi hoi? Enne guri punyo kormo golle, ma bap, buro buri, dhormo procharotte ei dhoronor ham golle hi hoi? Subonnota, susarota, susartana, surubata. Jonme jonme igunor rogun dol obak. Ekka sunile aro ekka sunibar mone obo, sigun hodani manyo. Mridu basi dol obakke ei dhoronor. Susarota, subonnota, dol obakke. Mile oleyo jonme jonme dol obakke igun. Morot oleyo jonme jonme dol obakke. Tara robo sunode modur obo. Onek manuj gomode hole robo dol nei de sunibar mone no oi. Aro onek manuj ekka iye gocche guri holeyo, goppi guri holeyo, ta robo eto dol le, manjottun je ta hodani hulibar mone no oi. Edokke ekkan jinis. Robo dol ona manjore poisa dana, iben ekkan agor jinis, ta hono jinis. Susarota dol mile robo. Robottun onek kichu problem sristi oi, aro robottun onek kichu problem easily solve oi jai, oi se namar hobor dorkar. Tumi so, hobabo ar iye ko, kogillo. Dobo jabo bek, theng hoide sok sok tuk tuk hala. Kogillo yo tuk tuk dori nok sok hala theng song, hobabo yo tuk tuk dori theng song hala. Kogillo robo aro sunibar mone oi, hobabo ette dabi don mani. Robo don nei. Onek mile ba morot. Hintu sorom morot diye se thak. Idu idu debo. Debo ulot jar, idu mile morot to hintu sorom no. Robo dol ole suno debo. Kogillo robo ekka sunibar mone oi. Bana kalaran loi jodi sunibar mone oi, to hobabo robo yo sunibar mone oi, ulot na sube yo hala. Tuk tuk hoide thengani hoide hala. Te hobabo dol ole hitte mane tumi homikke bar mone oi, ye hobabo kai di mala tong oi, sokke jebo. Kogillo dol ole da mone hoide, aro ekka dol ole aram hamo. Robotte. Se dhoronor manuj jonme jonme mridu basi dol, ei dhoronor obakke susarota, susantanam, surubata, dol. Ajar tara moddhe purnima sanan je jok jokke gurinei alge baji loi pare. Se dhoronor mile morot jara ma babore seba gocchon, bhikkhu sromonore sroddha gocchon, Brahmacharya dinani palade sari nitto dan gocchon, dhormo procharotte, Buddho dhormo procharotte ham gocchon, buro buri seba gocchon, osukke bisukke manjore doye gocchon, guru thakur seba gocchon, aro sin paleyo edokke obakke je jonme jonme. Ajar tarar moddhe jen purnima sanan bej oi pare, ei sigun jonme jonme senne don jibone dibakkoi. Bhogoban Buddho hotte. Padesarajjang, padesarajjang issariyang cakkavatti sucantiyang devarajjangpi dibbesu sabbametna labbhati. Jaga jomine dhone dulore boro obakkoi idu jonmile. Debo hulot jonmileyo dibbo suk tara lab guribakkoi se hoda hoyede. Cakkavatti sucantiyang. Onek manye bej punyo golle Chakraborti Samrat oi paron, se hoda hotte ei dhoronor seba jinis hotte. Manosikata sampatti devaloke sayarati. Munichchoro hulot gele munichchoro sompotti, debo hulot gele debo hulo sompotti. Yasa nibbana sampatti sabbametena labbhati. Sejme jonme jonmantore jidu jebak debo hulot ar mani hulot suk suk lab gurinei, sejme Bhogoban Buddho dhormo anende yasa nibbana sampatti. Bek mono hajorani tonei doi nirban lab guri paronde guri. Jonmo jonmantoror jonom morono dugottun mukti onei oi nibbanam paramam sukham, ei jinissan tara lab guri paronde. Yasa nibbana sampatti sabbametan bekkani lab guri paronde. Mitta sampada agamma yoniso va payunjato vijja vimutti va sivabo sabba metena labbhati. Jidu jidu jonmebak big encourage thebode tarattun, sohojot brindo manuj supporter sroddha guriye manujor puran oi tara. Bhikkhu ole goyo sroddha guriye dayok dayika puran obak sunore. Mile morot e dhoronor piriti jingani goilleyo, tarare maniye seba guriye follower e dhoronor onek kichu meye doye guriye manuj thebakke. Onek kichu manuj agon songsarot. Dhon dolot dot baj koti agon, hintu boj peye ekjono nei. Bana tara goranot edokke manuj agon. Ekko manuj develop do ona dorkar, hintu bana materially develop oyottun. Manye dele hon, manuj jodi dige sumile mui jaro banye se beyakkol bole, se jinghani ani hi goribo? Se dhoronor emon dol jinghani, susikke jinghani bebakke di, e dhoronor piriti jinghani mile morot ole oyo, manye tarare ador guriye, hoj peye, mitta sampada, somajje sohojot brindo, idu didakta, tara bebakkoi. Vijja vimutti va sivabo, e dhoronor. Patisambhida vimokkhavissa yasa savaka parami. Mane, protisambhida orohot, e dhoronor sarabigga orohot, ini olode edokke punyo hormo gotte gotte manye lab goronde sibota hoyede Bhogoban Samma Sambuddho. Te ibe olode nidigoto sudro edokke gurinei manye ajol goron. Mane monittorot jinghani ecchocchun, tenga poije tottun hamakkai hama poribo. Ado gom age, thengo gom age, sok bekkani ongo pottongo gom age. Tobuyo manjottun bikke magi magi haj ekko dayok dayika. Bhante olode to pindu soron guri ai simple ai sen ekkan sonyasi. Hintu dayok mone hoite atten bekkani gom denede alsi ham no gore. Aro bek hiye gom denede aro manjottun nitto bikke mage goi. Buddho senore appreciate no gore. Porishrom to gorayo poribo, tenga poije to hamayo poribo. Hintu tenga poije peleyo sini posaban gome palebatte, bap ma seba guribatte, dan dhormo guribatte, sil palade suk oi para. Bhabona gorede utilize guribatte, dhormo procharotte utilize guribatte. Ekko manuj bipodot pocche, apodot pocche, sibere doye jagene jage rokke guribatte. Iben olode dhon sompottir ajol dhon somolidona. Se hoda hoyede Bhogoban Samma Sambuddho. Ibe olode Nidhiganda Sutro bo Bhogoban Samma Sambuddho hotte. Ikkunu aro ekkan olode jebar hada.